Ҫак канмалли кунсенче ҫӗршывра урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма тухӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенӗ «Симӗс Раҫҫей» общество юхӑмӗ. Кунашкал акцие Чӑваш Республики иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Экологи десанчӗ Атӑл хӗрринчен пуҫласа Астраханка кӳлли таранах ҫитӗ. Пуҫарӑва йӗркелекенсем ҫак маршрутпа субботник ирттерме шутланӑ. Пӗлтӗр вӑрмана ҫӳп-ҫапран тасатма хӑй ирӗкӗпе 40-е яхӑн ҫын тухнӑ. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал «Симӗс Раҫҫей» акцие хутшӑнакансем тата та нумайрах пуласса шанаҫҫӗ. Республикӑн Ҫут ҫанталӑк министерствине 15-е яхӑн ҫын шӑнкӑравласа субботника хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗнтӗ. Акцие хутшӑнас текенсен 62 10 02 телефонпа шӑнкӑравламалла е министерство сайтӗнче заявка хӑвармалла. Паллах, ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакансене пысӑк ӗҫ кӗтет. Астраханка кӳлӗ ҫынсен юратнӑ кану вырӑнӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленекенсем хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтарманни кулянтарать. Ҫулсерен кану вырӑнӗнчен купи-купипе ҫӳп-ҫап тиесе тухма тивет. Август уйӑхӗн 30-мӗшӗнче министерство патӗнчен автобуспа кам каяс тет Астраханка кӳллине тасатмашкӑн ҫавсене илсе каятпӑр Астраханка кӳллине. Автобус 8 сехетре ирхине каять, каялла вара пӗр сехетре кӑнтӑрла иртсессӗн килетпӗр пуль тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне кашни муниципалитетрах вырӑнсем уйӑрнӑ. Енчен те эсир пирӗнпе пыраймастӑр пулсассӑн хӑвӑрӑн муниципалитетри экологсем патне шӑнкӑравласа вӑхӑт пирки, вырӑн пирки ыйтма пултаратӑр. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви тавралӑха сыхлама тата упрама вӗрентес тӗлӗшпе экологсене шкул ачисемпе ятарлӑ уроксем ирттерме сӗнет. Ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парас енӗпе республикӑри вӑрман хуҫалӑх ӗҫченӗсем те пуҫӑнӗҫ. Вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман хуҫалӑхӗсем алӑк уҫаҫҫӗ акцие хутшӑнӗҫ. Унта экскурсисем ирттерӗҫ, ачасене Чӑваш Енре ӳсекен культурӑсемпе паллаштарӗҫ.